السلام عليكم، مساء الخير في اللوين. ان شاء الله عقلكم يكل بيان. ان شاء الله لا فيديو ينو اكون دافي كل بخير وعلى خير. اسيني ويغاوند اون ريسيت دو بيتزا. لا بات à pizza italienne très très bonne, croustillante, légère, تقرقشين en même temps ترطبانت. Franchement أتسيم la recette هي jamais تعاودم أتجمت. Je vous laisse regarder les étapes et la recette avec moi. أكون جر أتزام la recette الوحيدة ديالها. Donc بسم الله هذاك مصير. Deux mesures d'eau tiède. سنة الكيلات وما نحمان. الكيلاية ça peut être un verre, un bol, une tasse. كل يوم هذا يقيس وشو يبغى. نكيني على لا طاس القهوه ذي فكيه اسرنو اون كويير سوب دو لوفور بولونجير تاع نجاوز الماكله نتمتون المطلوع. اون كويير سوب دو سكر تاع نجاوز الماكله نسكر. 3 تغنجاوين الماكله لحظه. 3 كويير سوب دو لي ان بودر ونخلطها تري تري بيان. ensuite je rajoute 2 mesures de farine. اسرنو سنات الكيلات الفارينه وهنخلطها الفوي تري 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 بيان. امي خلطني كل لي زانغريديون وتكوفرير البابيي سيلوفان. جو كوفر اي جو لاس لوفي 15 مينوت. اتكوفرير وتجا 15 دقائق. اي ابري 15 مينوت دو روبو مي تجي 15 دقيقه تورسرنو 3 الكيلات الفارينه. جو راجوت 3 mesures de farine et une cuillère à café de sel. تغنجاوز القهوه الملح وهنعلق البيتران الدوران pendant 3 minutes. سوفوس داغن دي فوا خدمت سوفوس دي فوا البيتران كيف سي لا ميم شوز. اجمع ميك لاباطنيا واسترنوم 4 تغنجاوين نزيت وزمور. 4 كويير سوب دويل دوليف وتعركي داغن شويه pendant 2 minutes. Je pétris ma pâte encore pendant 2 à 3 minutes. Voilà, regardez ma pâte, comment elle est bien lisse, elle est molle. Regardez bien. Je laisse lever encore 15 minutes. encore 15 دقيقة. En attendant que ma pâte s'étale, je prépare ma sauce. J'ai mis 2 cuillères à soupe d'huile d'olive, 3 tomates, je les ai coupées, 3 tomates regardez la vidéo. 3 gousses d'ail, 3 سكرت زمر ما تعلم plus. نقلير شويه et je rajoute un peu de basilic. اسرنوغ شويه نلحبق quelques feuilles كرا تورقاتين نلحبق وتقلير très très bien. Je rajoute un peu de thym شويه نزعترا. Du sel, du poivre et du paprika. Donc على غاس يفلفل بركان يفلفل زكار د الملح وهنقلير encore شويه. اسرنوغ ازقن الكيسلاتاي ومن. Je rajoute 2 à 3 cuillères à soupe d'eau. Et je laisse ma sauce cuire pendant 3 minutes. أدجر la sauce netto كرا 3 دقائق. Ensuite تتعلق dans un récipient داخل الحاجة كاينة. Et je mixe ma sauce tomate. أتميكسير regardez مكي دفر زري ما مكي دفر البازيليك النير الحبق. Et là je retourne à ma pâte. تقلع la pâte النير أتعركر même pas دقيقة. تدعلق juste de la boule. Et je coupe en 5 boules. أتكوبير لا باتينو 5 لي بول. نكي كايد الكيلاينو تكسيد 5 لي بيتزا. بخي كل يوم نامك تزمر ما تكيلم تقيسم فنجالة القهوة لي بتيت تاسا كافي. Et maintenant je vais étaler ma pâte. على لا بات نيان سوجعت سوفل نسمي رقاق. Je mets d'abord de la semoule fine et je vais étaler ma pâte. Je vais l'étaler
très fine تاع لا باتينو تعلق ترقق باش كتدفغ croustillante mais jamais ادفغ ثقور. Regardez bien كي تعلق ترقق. Je mets de la sauce tomate dessus على سفل la sauce tomate. Après pour la garniture كل يوم تسيال داش يبغى fromage, le thon, viande hachée, poulet, crevettes, saumon, كل ونذي على شو يبغى. كيفاين على راس الطون الفرomage la sauce tomate pour les enfants. وتحبين راه اين ناطنين تاي كاني تحبين. ولا دوزيام على راس الفرomage كل لي بوردور نير. regardez bien شرعتي كل الفرomage. Ensuite, elle reste la sauce tomate, le thon, le maïs, le fromage. Voilà. Franchement, elle était très bonne. C'est le maïs saïf qui est d'un très bon goût. En fait, pour la cuisson, il faut allumer le four au maximum et mettre votre pizza dans votre four pour même pas 10 minutes. باش كتسومت علمت شعل مليح الفور الماكسيموم. شعلمت غنقرني ماطي هذه حموم مليح الفور نون. ومن بعد علم لا بيتزا نيك تلمس شعل ماس يبساون يوكسر ويا كيسعان لي فوغا كشعولين يبساون يوكسر سي بيان. سينو شعل ماس مليح يوكسر ومن بعد مشعل ماس شويه يبساون بور كو الفرomage نادي غراتيني 10 دقائق ناغ ميم با تيلي ثوا. Regardez bien تايني ton fromage. Elle est très bonne. Regardez l'intérieur, comment c'est vide. Franchement, elle était délicieuse. Venine. Voilà la deuxième. متدكسر الفور على غاسك tout autour زيت وزمور. على غاسك الزيت وزمور. Regardez. Et pour la troisième, j'ai mis comme les deux premières. Sauf que j'ai rajouté des capres, des olives coupées et de la mozzarella. تايني خلطة غاس كلش على غاس المايس les champignons أزمور كوبي أكبر الواحد الفرomage موزاريلا شوية الفرomage رابي تقميد شوية لاباط علقت كوفريغ علقت الفريجيدير سورت le lendemain normal تفريد très bien. Et voici la dernière pizza. Regardez comment elle est belle. Franchement, je vous conseille de la faire. Donc, c'était ma recette d'aujourd'hui. Inch'Allah, ta'jbaouen. Mais ta'jbaouen. Appuyez sur le j'aime, le pouce et abonnez-vous aussi. Je vous dis à très vite, Inch'Allah. Prenez soin de vous. Salam.